បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបាទទូនស៊ីងម្ដងទៀតជាមួយនឹងហ្គេម Dragon Boy Online បាទហើយដែលហ្គេមនេះគឺជាប្រភេទហ្គេមតុក្កតាពិតពិតហើយនៅវីដេអូមុនខ្ញុំបានធ្វើឲ្យតាក់ទងជាមួយនឹងប៉ាក់បាទមានប៉ាក់អីខ្លះហើយ skill អីខ្លះហើយយើងក៏បានធ្វើការខ្វេះដែរហើយខ្វេះយើងក៏កៀងនៅត្រឹមគេឲ្យយើងហ្វាមលក្ខណៈគេឲ្យអស់វាយ monster មកឲ្យបាន power 16អូខេឥឡូវខ្ញុំបានវាយវាបាន16ហើយចង់ដឹងថាខ្វេះវាទៅមុខទៀតមកអូខេឥឡូវយើងទៅទាំងអស់គ្នាអូខេលើកមុនគឺខ្វេះនេះវាឲ្យនេះវាឲ្យយើង reach power 16000ហើយខ្ញុំបាននេះហើយខ្ញុំបានហ្វាមហើយនេះ power ខ្ញុំបាន16184អូខេឥឡូវបន្តការខ្វេះគឺវាឲ្យយើងទៅសម្លាប់នេះចំនួន20ហើយសម្រាប់នេះហ្នឹងគឺលក្ខណៈវារៀងនេះដែរលក្ខណៈវាឲ្យនេះវាវាយឈឺឈាមវាច្រើនអញ្ចឹងយើងតត្រូវការមានអ្នកជួយតើមាន level ធំជួយទើបអាចវាយឈ្នះអូខេហើយបើថាតិចបើថាចង់ជួយឬមួយក៏អ្នកណាគេខ្វេះដល់ដំណឹងកៀងអីអាចខមមិននៅខាងក្រោមឬមួយក៏ឆាតមកខ្ញុំមកប្រាប់ប្រមាណមកខ្ញុំទៅជួយនិយាយទៅគ្រប់ពេលខ្ញុំអាចជួយបានលើកឡើងពេលខ្ញុំធ្វើការបើសិនជាខ្ញុំអាចជួយបានខ្ញុំនឹងឆ្លៀតជួយបាទនេះគឺនេះនេះយើងចូលមកមើលម្ដងទៀតមកកន្លែងខ្វេះបាទនេះបើដាក់ថា go to my ma valley valley and kill 20 flying dragon បាទអានេះយើងមើលចុចលើវាមើលវាឈ្មោះគេនេះ flying dragon ត្រូវហើយហើយយើងមើលម៉េបាទគឺម៉េវាលោតទៅទៅដល់ហ្នឹងហើយនេះ my ma valley នេះអូខេឥឡូវយើងខ្ញុំដូ0ឆេង0ទៅព្រោះគីឡូមាននៅ0លើអញ្ចឹងវាអាចមានគេដើរកាត់អញ្ចឹងគីឡូគេស៊ីពេកគេឥឡូវលក្ខណៈគីឡូមានគេរំខានអញ្ចឹងវារបៀបអញ្ចឹងគេឥឡូវខ្ញុំយក hero ទៅហើយហើយតោះមកខ្ញុំយក hero ខ្ញុំlevel ធំទៅជួយវាយអូនិយាយទៅបងយើងមិនយក level ធំទៅជួយទេគឺពិបាកវាយហ្មងនិយាយទៅវាយអត់ពិបាកវាយគេឥឡូវខ្ញុំយកទៅជួយតិចអីអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាត្រូវការជួយអីអាចខមមិននៅខាងក្រោមហ្នឹងបាទបើមានអ្នកណាគេចាប់ណាប់អារម្មណ៍លេងហ្គេមហ្នឹងអីអូខេអាចខមមិនសួរនៅខាងក្រោមបាទព្រោះអីអូវសួរខ្ញុំអាចបានធ្វើទៀតទេព្រោះនិយាយទៅ even វាច្រើនពេកលើវល់ណាស់និយាយទៅវល់ហើយណាមួយហេរ៉ូខ្ញុំហ្នឹងគឺនៅគេលេងនៅបងធីរ៉ាគេអីគាត់លេងបាត់ហើយបើចឹងខ្ញុំក៏បាទសម្រាប់ហ្គេមហ្នឹងទៅចុះហើយបើសិនជាមានគេសួរអីក៏ខ្ញុំអាចនឹងធ្វើបានខ្ញុំនឹងជាធ្វើអត់អូខេឥឡូវខ្ញុំឆេង0មក0មួយគ្នាហើយបន្តមកខ្ញុំយក hero នេះវាយតែម្ដាយម្ដាយទេជាទូទៅទោះបី hero ហ្នឹង power ធំយ៉ាងណាក៏ដោយវាយ monster level ទូចមិនក៏ដោយគឺវាយទៅវាយម្ដាយដំបូងគឺលក្ខណៈអត់ងាប់ភ្លាមភ្លាមទេគឺសល់ឈាមមួយនិយាយទៅហ្គេមហ្នឹងវាស្រួលត្រង់ហ្នឹងចាំមើលនេះខ្ញុំដាក់ឈាម6ខ្ញុំដាក់មួយបឹងនេះសល់ឈាមមួយអូខេនេះអញ្ចឹងអា hero នេះយើងមកវាយបានអូខេ hero នេះដាក់តែម្ដាយមកបានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមើលខ្វែងមកបានគេចបាននេះមួយគេឥឡូវខ្ញុំវាយទៀតយកហេរ៉ូនេះវាយទៀតអូឆ្លងចូលពីដៃបាត់ហ្នឹងដាក់មកដៃទៀតបាទងាប់បាត់គេឡើងម្ដងទៀតចុះមួយងាប់មួយងាប់ចុះសាមហ្នឹងបាទខកចែកតែតិចតួចបាទអូខេសោះជាមួយវាយទៀតមកតោះមកយក hero នេះវាយទៀតមានអ្នកមកទៅឃើញវាយតែម្ដាយបានហើយអូសោះឈាម600ឃើញមើលវាយតែមិនសោះឈាមច្រើនអត់នេះចាមកមួយនេះវាមិននេះដែរនេះស្រួលហើយឈប់មើលអូខេបាន3ហើយនេះបាន3 20នេះអត់ទៀតមកមកផ្លែនេះយើងបាន5នេះអីនេះតែវាយងាប់ដែរឈប់ពេក
đã tao mà sơn nó ba đấy tao mới dừng phải thôi hoặc mà na bạn đấy ô này hạp sơn này kéo bọc o đến mình rồi phi à mà đang tới về vay vay chư chân môn à dừng phải đây thỏm lá đó bị chư ok bạn mà bạn vậy đi ấy vì dây tới hiện dung tinh đai tại vì còn ba đấy bạn đó còn bao nhiêu bay xuống ai thế bàn thì này bùa này bay tiền vào hay mấy em kém đi si tí tí si túi vậy si chớ này ơi chẳng đã đã mà nó đọc nó đọc môi và lại chật khổng và lại thấy ok có tiếp bánh kia lắm bạn khỏe thì là thấy đọc pi rồi là thấy à, mỗi máu câu không ngọt bạn thế nhờ với mấy anh em một câu chứ vì nó bị tình đấy ở đây thơ mà ở đây thơ được một câu cho nó ngủ thật lẹ khảo lẹ khảo đến tổng nhóm gì lẹ khảo nó phía là khảo lẹ nó mình nha mình bỏ đã nha đã stone á thì giờ là lẹ bị sát trong lo lo nè em mơ sân tạm đi mà mà miên mấy buồn đó mấy nó phạt vào mùi chưa thế ngoài chuyện đó ta lấy dùng khát off mà nè bây giờ lột lá nó thì sổ mà nè việc cắn mà nè ngoài chuyện đó cho mà tận nó vừa vô vay tiền thì tấm là đạn tiền nó ngoài về mình chắc hai vô bị chờ nè khi bị chờ là hai vô bị chờ nè còn đây ở đây thưa đa bùa kia vay à một cái kia như vậy đào lôi mới như vậy nó khoa màn tiền nó khoa pi thì đấy ok pi tiền bỏ màn này nhưng phần bỏ mấy phải ok bỏ bỏ mà bỏ bỏ ngồi tiếp tiếp cái cục rồi hiện ai to cả khỏi được ok last one yeah ok là cái gì thì chúng ta môi nó tè chứ mà talk to đền đền đồ ô là một tè là một tè ok lấy chúng ta tè sắp này mô đi với lại như ok đi rồi tới ok lấy nhầm sạc rồi tới ấy cùng họ ở vùng ở miền bàn áo họ là ngại rồi bạn chỉ bôi nít như vậy ta lên từ bố ăn nè về ăn từ bố ta đập về lên đó là về thông tất thao qua trời nó cứ khăn của vậy ta quay ở lẹ nè quay monster có hô ta vừa quay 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 một cái áp sát hô ấy to ta dương lên thao qua dương trời nó mạnh quay cái hô đâu là việc bạn à bạn ơ à phụ ơ anh sẽ lại cái bài cái này nè đầu xuống nó phụ à có hôm sau về này đầu bị khe ở trong whisper à dragon ball đó à khom đi đó có dragon đó whisper đang có bị đa ai bài cái bàn rồi đấy này. Ok tôi chụp ta này nó đây chụp nó là do chip thôi chụp quạt nào ok lấy chụp quạt hết bây giờ bàn point nó buồn point nó dừng áp áp đáy lắm nói vì vai chưa tích hay tỏ chiêm đó hay tan tích anh đi chiêm mà đi mà nó anh đi đáy à tạ anh này tạ bây giờ vai này tỏ nó cái ai dừng pha mày cục này hỏi vợ buồn nè buồn mơ nè chẳng yêu tập farm vay monster và to thiệt thật
tập phần năng ấy. Ok, chân sẽ đẹp video đó nhưng sau phải chọn thầm đấy cho hùa. Bờ phám view máu á. Hay phám monster bài tha. Vậy monster nào bọn nó. Nhưng chẳng monster nào vậy chiếm dưỡng thôi. Nhưng phám là nâng được. Ồ, nó nâng dư tới nguyên đi. Vì làng thao bơi. Ta phía chụp bọn mẹp nhóm á. Mẹp nhóm phía chớn. Nhóm phám là nè. Nơi nè, rốt tờ lại nâng tới. Học tới. Nè lại nè. Phía dưỡng nhóm phám là nè lại nè. Là ta thắt tụi. Quay về đó. Châu bì bì ấy nè. Quay đó. Ta dưỡng đô xuống nó còn nơi xuống đấy nhé. Đã phám vì một máu ngươi môi gò. Một máu. Tha một máu ấy chứ. Ô hợp ông một máu ta ban khổ bầy. Khổ power nó bài giờ. Khổ power buồn buồn mơ nâng này. Đã vì vậy dần là hồ tới. Nhắn. Ôi vì vậy dần tới. Ai mối tiết về miền cam thì ô tô ta cam thì ô tô nó là so Việt Nam vậy ta bớt xong chỉ là na cái chọn ban cam thì ô tô nó comment là kháng khổ nó mới nhận đạn linh áo hết rồi mới nhận phải điện phở tiền ok ở đây em xong một chọn video thầm đi cho bạn chụp nêu video rồi bye bye.